divine mercy, and the strength to accept the burdens and sufferings that bring immense goodness to our souls and that of your church. Lord, help us to love you with a pure and repentant heart, and to humble ourselves under your cross as we ascend the mountain of holiness, carrying our cross that leads to heavenly glory. Father, may we receive you with great faith and love in Holy Communion, and allow you to act in us as you wish for your greater glory. Lord Jesus, most adorable heart and eternal fountain of holy love, may our prayer find favor before the divine majesty of your heavenly Father. Amen. Amen. Act of entrustment to Saint Padre Pio of Pietrelcina. Padre Pio, with this prayer, we turn to you in trust. We confide in you, knowing that you will intercede on our behalf for the grace which we need. O Padre Pio, pure in heart, who live fully in prayer and in love of God, teach us true humility, obedience, and generosity. Help us give thanks to and praise the Lord, never failing in prayer, because His love is forever. Secure for us the help to be good Christians. Grant us a faith that is charitable and quiet. Teach us to recognize the face of Jesus in those who suffer and are in need. Padre Pio, as I raise my prayer to you, strengthen our hearts in times of trial. If we become unworthy and yield to temptation, secure for us healing power for our sins. Help us seek the sacrament of forgiveness as the embrace of peace. Instill in us greater love and devotion for the Virgin Mary, Mother of Jesus and Mother of us all. You, the spiritual son of Saint Francis of Assisi and the father of many souls brought back to life, kindly see to our spiritual and material need. Padre Pio, you who live fully in divine grace, in the love of God, and with the power of the Holy Spirit, you work great miracles. We turn to you in trust. Support us in kindness. Padre Pio, we confide in you and are sure that you will intercede for us, obtaining the grace we are in need of. Padre Pio, stay by us through our earthly pilgrimage back to the Blessed Father, which we too hope to reach, where we can contemplate for eternity the glory of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Padre Pio healing prayer. Saint Padre Pio, on this day, I come to add my prayer to the thousands of prayers presented to you every day by those who love and venerate you. They pray for cures and healings, earthly and spiritual blessings, and peace for body and mind. Because of your friendship with the Lord, He heals those you ask to be healed and forgives those you forgive. By your visible wounds of the cross, which you did carry for 50 years, you were selected in our time to glorify the crucified Jesus. Since the cross has been replaced by other symbols, please help us to bring it back in our lives, for we accept it as the only true sign of salvation. As we lovingly recall the wounds that pierced your hands, feet, and side, we not only remember the blood you did shed in pain, but your smile and the invisible halo of sweet-smelling flowers that surrounded you, the perfume of sanctity. In your kindness, please help me with my own special request. We silently mention our request. Bless me and my loved ones in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Litany of Saint Padre Pio of Pietrelcina.
Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, have mercy. Christ, have mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, hear us. Christ, graciously hear God us. the Father in heaven, Have mercy on God the us. Son, Redeemer of the Have world, mercy on us. God the Holy Spirit, Have mercy on us. Holy Trinity, one Have God, mercy on us. Holy Mary, Virgin Immaculate, Pray for us. Saint Pio Pietrelcina, Pray for us. beloved of God, Pray for us. imitator of Jesus Pray Christ, for us. good shepherd of the people, Pray for us. model for priests, Pray for us. light of the church, Pray for us. adorer of the Blessed Sacrament, Pray for us. faithful son of Saint Francis, Pray for us. marked with the stigmata of Jesus, Pray for us. patient in suffering, Pray for us. helper of the dying, Pray for us. director of souls, Pray for us. heart of gold, Pray for us. apostle of mercy, Pray for us. worker of miracles, Pray for us. consoler of the afflicted, Pray for us. lover of the most holy Pray rosary, for us. helper of souls in doubt and darkness, Pray for us. comforter of the sick, Pray for us. example of humility, Pray for us. source of wisdom, Pray for us. mirror of the divine life, Pray for us. lover of Jesus Pray crucified, for us. resigned to the will of God, Pray for us. doing good upon earth, Pray for us. filled with the spirit of self-sacrifice, Pray for us. our help and hope in all our needs, Pray for us. vessel of the Holy Spirit, Pray for us. leading us to Christ, Pray for us. our spiritual Father and Advocate, Pray for us. crowned with glory in Pray for heaven. us. Let us pray. God our Father, you help Saint Pietrelcina to reflect the image of Christ through a life of charity and self-sacrifice. May we follow your Son by walking in the footsteps of Saint Pio and by imitating his selfless love. Amen. Our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in Give us heaven. this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Saint Padre Pio, Pray for us. in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Maya pabing po kaya katamongan kapatad kang Kristo. Kaniting banala kapag masusyan, iabetala po karing kaya katamong panalangin di makatuking kaya donan. Para king kapasalamatan dari dalisay at laksamana family, Winifredo Sanjongko ating kayang pamilya, Sardas and Luz Medina ating kayang pamilya. Para king Aldorang Kebertan, Denemia Bautista, Mark Yazon, Josephine Miranda. Para king ligtas ng pamaglakde, Lita Marbil ating kayang pamilya. Para king special ay intentionas dari Maria Alicia Salenga, Mary Manet Pineda, Paldeng family, Mariel Miranda, Joselito Garcia, Jerwin Uliege, Dick Galang, Ella Gomez, Rolly at Eder Nicdao, Roylin Ann Nicdao, Derek and Flor Sanchez and family, Dr. J. Manabat, Eliana Marie Ronquillo and family, Ian Nino and Cesar, Axelu Issei Miyaki Labyrinth Gopiao. Para king malagwang kapadanan at kaligtasan dari among Raul de los Santos, Remio Pangan, Mario Pasion, Sister Benita Reyes, Melissa Villanueva, Perry David, Eleanor Ventura, Walter at Irene Autencio, Nida Villanueva, Josie Palafox, Emeline and Takaw Inoue, Danny Madrid Sr., Hiroshi Shinohara, Selvina Larioque, at ding sablatang kapatad amasakit. Para king pamanantabi at proteksyon ni Banal Espiritu, king pamilya ng Ani Razon, at king pamilya ng Antonio Josefina Guevara. At para king alanggang kapainawan rin kapatad tamong Meyango Bie, de Manuel Tongyo, Teresita Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Cesar David, Nelson Garma, Mariana Campo, Merla Mangalos, Amado de Mata, Siriaco at Rodolfo Toledano, Victoria Pamintuan,
Jose Perla at Trina Yazon, Benedicto Tapia, Emiliano at Nieves Zablan, Felicidad Reyes, Kimberly de Guzman, Gloria Malig, Joaquin Christopher Balbido, Leo Vigildo at Juliana Sibal, Serafin Franco, Rene Herrera, Wilma Hiraw, Pablo Guevara, at ding sablang kaladwa king purgatorio at detangala ng makaganakapo karelo. At makanyan mo naman, para king kaligtasan ng balang metong kaya katam, laban king COVID-19, para king malagwang kapadanan daring kapatad tamong miyapektuan kaniting coronavirus, para mo naman king kapayapan daring kaladwa daring kapatad tamong mituran kaniting pandemya, at para king kaligtasan daring kaya katamong eganaganang frontliners. Siklod tapo para king oratio imperata. Ilagyuning paampo ni anak amponing banalay espiritu. Amen. O mapamakululo ampon mapagmalasakit ay pan. Aminan milaring kasalanan mit mapakumbaba kaming lalapit kaya ka. Ban manakit kapatawaran ampon biye. Lalapit kami kaya ka kaniting masipit apa mangailangan ni. Adon ni kaya ka ingkambilan na tingatan mo kami. Laban king COVID-19. Umigdalang dakalakasakitan. Kaya kami at may kakamatay na karing dakalataw. Adon ni ngeni kaya ka ing balikdan mo kaming mitmong lugod at iatsyat ni kaya kaming makayulo mong gamat. Ing takot miking sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo yung kasalpantayanan ni at palusukan mo yung masabal miking metong at metong. Ipanalangin ni antabayanan mo rin taong mitutukan maninton panulo para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyonan mo yung sablang pamagkapilit ni, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin milo rin sablang lilingap ka rin ni salunan, ban makasuyula ka rin masakit kambening belon at masabal. Pagkalaman mo lang pabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mo yung pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap ka rin masakit. E mula paborin miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi Loret ang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo Loret ang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alang hanggang kapainuan detang mayango na biyen. Pagkalam mo kaya kami, grasya mo kareting masakit na panahon, ban magobra kami miyabiyabi para king kakayap ting sabla, at ban makasap kami karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sana paulining masabal at pamagmalasakit ni para king metong at metong. Mikabyos kami nga lang kasasagulan kaniting krisis. Layon tayrana kami king pamagbayong lubat kabanalan. Iti adon mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan na yung duning Diyos. Emusapi sa wiling aklis mikaya king kaguluan ni. Nune bagkus mo kaming ikabos king sablang panganib, o maligayat kanwana na Virhen. Amen. Virgen de los Remedios, induning kapaldanan, San Jose, San Rafael Arcangel, San Judas Tadeo, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santo Cristo del Perdon. Kilagini pa, amponing anak, amponing banal ay Espiritu. Amen.
Talakad tapo. Bale na pari, bale na hari, bansang iniwi, taong mepili, kayang kewani, busal na ning yato, ban kaya munye, gana papatuto, king kayang daya, Meos melinis, king kasalanan at sablang dungis, salaning yato at kayang asin, yaning kaya usan, yaning dikilan, balen na pa ariba, balen na ari, bansang iniwi, taong mepili, kayang kewani, busal na ningya ato, ban kaya munye, ganap apatuto. King lagyo na ningig pa, amponing anak, amponing banal, ay Espiritu. Amen. Ing grasya ng ginutang Yesu Kristo, ing lugod na ning Diyos, at ing sala ning banal ay Espiritu, manatili kaya kayungan. At kaya ka antimurin, Sa siyan talangin din kaya katamong kasalanan, batang maging karapat dapat magmasusi, kaniting banal na misteryo. Magkumpisal ko, King Diyos, amayupayang tutu, at kaya kayo kapatad, uling may kasala kong bina, king isip, amano at dapat, at niyayaliwang kakulangan. Ulinita, ipanigapo ko, kang Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang anghel, ampong santo. At kaya kayo kapatad, ay ipanalangin niyo ko, king Diyos, aginutam. Ing Diyos ang mayupayang tutu, pakalulwa na katamo, at king pangapatawad na ring kasalanan tamo, idala na katangan sa king Bie Alananga. Amen. Gino pakalulu, Gino pakalulu, Kristo pakalulu, Kristo pakalulu, Gino pakalulu. Gino pakalulu. Manalangin tamo. O yigpaming mayupaya, ing anak mo dinatang iya, busalmi, anting metong ayalipan, ban ikabos ne, ing makatawong lahi, king pangayalipan na king kasalanan. Iligtas mo sana ring mila ko kalayan, at ibalik mo sana king katimawan apagnasan mo, para karing sablang tao, anting kekang anak. Iti adwan mi kapamilataning ginuming Yesu Kristo ng anak mo, amabibiyat magari kambemo at ning banalay Espiritu, Diyos, manggaman king alananga. Amen. Makiramdam pa ako, King Amano ning Gino. Pamamasang iba't king sulat ng Pablo, karing tao Galacia. Inyang i Kristo timawa nakatamo, burina ing manatili tamong timawa. Huli na niti, manatili kayo sanang anting taong timawa. At eyon ay paintulot, ing mayalipan kayo pang pasibayo. Ako mismo i Pablo, ing sasabi kaniti kay kayo, nung paintulot yung mga sirkumsasyon kayo, kayo pa, ing burinang sabyan niti, ing i Kristo,
alayang kasilbian kay kayo. Misan pa, sasabihan kong matimid, king nino pa mang mabisang pasirkomsasyon, sa pinitan niyang tupad, king kabilugan abatas, kaput depatana iti. Nung manalig kayo, king pamaminto, king batas, para kilalana na kayong matulid ng Diyos. Tandaanan niyo, king antiyo ng kewani, ing sarili yu kang Kristo. Makalwal na kayo, ing grasya na ng Diyos. Panayan tamong ing Diyos mismo, gawa na katamong matulid arapana. Yan, ing panayan tamo, king upaya na ning Espiritu ning Diyos, Ama Gobra, at king kapamilatanin ning kasalpantayanan tamo. Uling potang makayagum tamo kang Kristo Jesus, may sirkumsasyon ka man o ali pareho mo, ing maulaga, ya ing kasalpantayanan, adarapat kang kapamilatana ning lugod. King amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Dalit apakibat. Ipakit mo kanako, o Ginoo, ing marugol alugod mo. Ulitan taya po. Ipakit mo Pakit mo kanako, o Ginoo, ing maragul alugod mo. Ipakit mo kanako, o Ginoo, ing maragul alugod mo kanako. At iligtas mo ko, anti mo ing pengako mo. Saupan mo kong manyabi, ing katutuan, kapilan paman, uling manalig ko, karingke kang kayatulan. Ipakit mo kanako, o Ginoo, ing maragul alugod mo. Kakulang tuparan, dingke kang kautusan, ngeni at king kapilan paman, mibebye kong mitmong katimawan, uling pagkapilitan kulang tuparan, dingke kang kautusan. Ipakit mo kanako, o Ginoo, ing maragul alugod mo. Karingke kang kautusan, akakong pakamalan, tula ing kakong kakamtan, gagalangan kulat palsintan, dingke kang kautusan, ke kang tuntunan, kakulang pibulayan. Ipakit mo kanako, o Ginoo, ing marugol alugod mo. Parangalan tayo po ngening mayap abalita. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. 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 Itangan po, ituro mo, o Ginoo, ing sukat kong dalanan, king mayap adalan, karin mo ko sa tayran. Hallelujah. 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 Ing ginumanatiliya kaya kayo, At kaya ka antimurin. pamamasa king maya pabalita agpangkang San Lucas. Ligaya kaya ka, o Ginoo. Inyang mayari yang migsalita, i Jesus, kimbiranen ning meto nga pariseo ban, makipangan kaya. Inyamin taya, king balena niti, at linuklokya, arapan na ning lamesa. Mi pamulala yung pariseo, inyang ikit na, king i Jesus, eya menos gamat, bayuya, mengan. Inya nga nang sinabing Jesus kaya, ikayong pariseo, lilinisan nyo la luwal ding tasa at pinggan. Dapot kilub mitmo kong katampalasanan at karokan
mangmang, wari ing Diyos, alina lang king makalwal, ya naman ing lina lang, king atyo king kilub. Dapat ipamye yung limuz, ing lamandaring kekong tasa at pinggan, at maging malinis ing sablang bage kaya kayo. Ing mayap ng balita ning kaya katang kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. Nga nawari ning kaya katang ebanghelyo ngeni pakakalale tamo king pamanatu. Pakakalale tamo king pamamuna. Pakakalale tamo king pamanuldu. Inatude, pinunade, tinuldude, ding pariseo inginu, uling mengan niyang emenos gamat. At nanong milyari, mi balik karela, mi balik king pariseo, ingatu na king ginu, ing puna na king ginu. Ketang English nga ra, look who's talking. May look who's talking ya ing pariseo. At linto pa, mas grabe la pa pala, rening manatu. Inya pakakalale, ing manatu, ing manuldu, nga rareng aliwang matuwaya ka manuldu, pota manunuk. Reng menuldu, ilang menunu, ilang mituldu. Ing kamalyan na kanoning metong nung ikumparaya king kamalyan mu o kamalyan ning keka. Mo balo neng kay mas maragul papala ing keka. Pamano siyang gamat ing kamalyanan ning ginu. Deni palang pariseo, katampalasanan ang popang karokan niya. Basta-basta ing manatu. Kasi, etangan balu. Etangan akakit. Neng kai ing manatu, mas grabe ya pakeng atuan niya pin. We cannot even pass a judgment. Bangkanita, maluk who's talking. Ing kanong masanting pamilit mong panintun katuliran, ing kaya kang akakit akamalyan. Pamilit mong panintun dahilan, ing kaya kang pupunan. Itangaw sanda keng Ingles, the benefit of the doubt. Bangkanita, judgment. Nune, understanding, ing mangibabo, ing miral. Marinat siya kanu ing ginuling iya menos gamat. Anti mawaring ding pariseo, asno king kalinis. Nino mo, ingalang dinat. Dinat yaman king epamanos, o dinat yaman king pamanato. Atintangan kanong dinat. At nung atintangan kanong dinat, nino ing ating karapatan kaya katamong magsalita pangaras keng kalinisan. Who has the authority among us to talk about cleanliness when in fact atintangan dinat. Pota kanong makanita tamo akakit kanitaya lulu ing understanding. Only a person who can acknowledge his or her dirt can understand. Only a person who can admit or who can be aware of his or her dirt can understand. Makanyan lang big-fail kaya understanding ding pariseo. Bakit? Feeling the snoking kalinis. Feeling the ilan na mo ring malinis. Dabalu at intangan dinat. Whether manos ka o ekamanos gamat. At o yaning metong nga katutuan king bieta mo na dapat etamo kakalingwan. At intangan dinat. Mo dapat kakalingwan. Bangkan tapot ang akakit mo, ing dinat dading aliwa. Pamanatu, nune,
understanding ing mangibabaw keka. Talakad tapo. Ing Ginu, enya timawa ing ketawan, king pangayalipan, king kasalanan. Enya pepakit kaya katamo ing dalan painturo king kalayan. Nune binyen a kaya katamo at babyen na pamurin kaya katamo ing sablang kailangan ban lubos tang miras king katimawan. Nga tamo nga ning manalangin Ginu, manatili kaya sanang tapat kaya ka. Ginoo, manatili kaya sanang tapat kaya ka. Para king Santa Iglesia, ligit ya pasanang magmalasakit, kapamilatan din kayang apostol, ban mi bulalag ka rin sa blang tao, ing misteryo ning kalayan, ame sali kapamilataning daya ng Kristo, ipanalangin taking Ginoo. Ginu, manatili kaya sanang tapat keka. Para ka rin gobyerno, tunela sanang masipit magobra, ban ati mawado rin karelang sasakupan, karing sablang politikal, pinansyal, at moral at pangayalipan, ipanalangin taking Ginoo. Ginu, manatili kaya sanang tapat keka. Para ka rin sugapa na ka rin drugs, ding addicts, misaw panlasanang makatakas, king pangayalipan aalang lunos sisira karela, ipanalangin taking Ginoo. Ginu, manatili kaya sanang tapat keka. Para kaya katangan, para titasanang suryan, nung din kaya katang intensyon, matulid la kabang paratitang matampang daraptan, itang dapat tang daptan, ipanalangin taking Ginoo. Ginu, manatili kaya sanang tapat keka. Tanggapan na sana ng Diyos. Yung kapasalamatan dadi Sardas and Luz Medina and family, Dalisay and Laksamana family, at Winifredo San Dionco and family. Tanggapan na mo naman sana ng Diyos. Yung kapasalamatan daring mag-birthday, Nemia Bautista, Mark Iazon, at Josephine Miranda. Ipagkalam na sa kapag nasa ng safe travel, Lita Marbil and family. Ipagkalam na sana ng Diyos yung special intention dari Maria Alicia Salenga, Mary Manet Pineda, Paldeng family, Mariel Miranda, Joselito Garcia, Jerwin Uliege, Dick Galang, Ella Gomez, Rolly and Eder Nicdao, Rowelyn Ann Nicdao, Derek and Flor Sanchez and family, Dr. J. Manabat, Eliana Marie Ronquillo and family, Ian Nino and Cesar Agsilu, Isay Miyaki, Labyrinth Gopiao, at Rachel Panlilio. Pagkalam na sana ng Diyos, kapag nasandang speedy recovery, good health, and healing di among Raul de los Santos, Remilio Pangan, Mario Pasion, Sister Benita Reyes, Melissa Villanueva, Perry Deirit, Eleanor Ventura, Walter and Irene Autencio, Nida Villanueva, Josepha Lafox, Emily Nentakaw Inove, Dani Madrid Senior, Hiroshi Shinohara, at Selvina Larioque. Para king pamanantabi at protection ng Banalaya Espiritu king pamilya ng Ani Rason at king pamilya ng Antonio at Josefina Guevara. At iulino sana king Kayariana, ring Kaladwada, ring kapatid tamo, Emmanuel, Teresita at Mark Louis Tongyo, Juanita Lagazon, Cesar David, Nelson Garma, Marian Ocampo, Merla Mangaluz, Amado de Mata Siriaco at Rodolfo Toledano, Victoria Pamintuan, Jose Perla at Itrina Yazon, Benedicto Tapia, Emiliano at Nieves Zablan, Felicidad Reyes, Kimberly de Guzman, Gloria Malig, Joaquin Christopher Balbido, Leo Vigildo at Juliana Sibal, Serafin Franco, Rene Herrera, Wilma Hirao, at Pablo Guevara. At ding sablang kaladwaking purgatorio at ditangalang makaganakakarela. Ipanalangin tamo mo naman, kaya katamong sari-sariling kaligtasan laban king COVID, ing kaligtasan na rin kaya katang frontliners laban king COVID, ing speedy recovery na rin kapatid tamong ating COVID king kasalukuyan,
At iuli nala naman sana king kayariana, ding kaladwada ring kapatid tang mete, uli na ning pandemic, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, manatili kaya sanang tapat kaya ka. Ngayon iyaduan taming kaya katang sariling kapagnasan. Oyig pamingat banwa, ibiyeme kaya kami saning espiritu mo, ban pasik na nga na kami, lumaban king pangayalipan, amaging sagabal, king lubos ming katimawan, kang Kristong Jesus, ay anak at ginumi. Amen. Amen. King gamat mi daralami, aining kekeng sarili, baboning altar ning biemi, pabanalan mo sa tuwan mi, balang paninap pangisnawami, balang isipan at taptan, balang kaburian at kapagnasan, balang lugod at pakaman, hinggamat ni daralami, aining kekeng sarili, baboning altar Ning biemi, pabanalan mo sa aduan, anmi. Manalangin kayo kapatid. Ban ingkya katang daon, matanggap ya arapaning Diyos, igpang mayupayang tutug. Tanggapan sana ning giluiting daon karing gamat mo, ki kapuri at kaligaya ning kayang lagyo, king kaya katahi kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo, o igpaming miglalang, yang pangmiya, iting sakripisyo, amagligtas kaya kami. Itimawa no sana retang alang katuliran, mi pagkaitan kalayan, at ipagkalub na sa karelaing katimawan ning puso at kaisipan, manggaman kapilan, iti aduan mi kapamilatanang Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo manatiliya kaya kayo, At kaya ka antimuri, iyat na yoring puso yu, makayat nano king Ginoo, pasalamatan tayo ing Ginoo at Diyos tamo. iti karapat dapat at matulit. Tunay pinkarapat dapat at matulit, ing pasalamatan dakang parati at numan ka rin, o yigpa Diyos kingalananga, at lubos mayupaya, kapamilatan ng Heso Kristo, akya kaming Ginoo. Kaya binayo mo, ing sablang bage, at dininan mo kaya ngandake, king kaganapan. Bistaman Diyos ya, linubas ning sarili na king kaligayan, at kapamilat na ning daya ng mibubuking krus, inatad na ing kapayapan, king yato. Uli na nita, may parangalan niya babo ning sablang lelangan, at meging panibatanan ning biye alang angga karing sablang susuyo kaya. Kambering sablang koro, dingangeles garin banwa, daralit ming kaya kang ligaya, makyabe kami nga lang tuknang, babya kapuryan kaya ka at ngamingening kakanta o sasabi. Banal, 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 Ginoo Diyos amayupaya, mipnuya ing banwa at ing yato king kaya kang ligaya. O sana king kakatas-katasan, mapalad ching darat ang king lagyo ning Ginoo, o sana king kakatas-katasan. Tunay kapin banal o yigpa, iking panibataning sablang kabanalan,
uli na nita pagparalampumi, babanalan mo la sana, deningayin king Espiritum. Ban para kaya kami, malyari lang katawan at daya, ning ginuming Yesu Kristo. Bayo yami dawon ko sang loob, king pamaylas at kamatayan, king waning tinape, at pepasalamat ya kaya ka, piraso ne, at binyane ka rin kayang disipulo, nga na, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ang kanakong katawan, ami dawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay bat na ningapuna, kingwane ing kalis at pasibayang pepasalamat kaya ka. Binyene ing kalis, karing kayang disipulo, nga na tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo at alananggang tipan, amibubu para kaya kayo at para karing sablang tao, ban kaya mi patawaran laring kasalanan. Daptan yo'y tibilang kapigaganakan kanak. Ing misteryo ning kasal pantayanan. I Cristo Mete iya i Cristo mebie i Cristo mebie iya at datang yapang. Inyang yeni gaganakan mi oyig pa ing kamatayan at pamanyubli ng mebye ning anak mo. Darawon miyakeka iting tinape na ning biye at ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kami, matangpang talakad arapan mo, ban sumuyo keka. Mapakong babaming pagamuwa mo, kingi kami ngan sanang misulusulo, king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kami anting metong ning banal ay Espiritu. Ganakan me o higpa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king metoyatu, ban biganap yaking lugod. Kambening kaya kaming Papa, Francisco, kambening kaya kaming Obispo, Florentino, at ding sablang pari. Ganakan mula naman, ding kapatid ming pepaynawa na, at maninayang pangasubling biye, at ding sablang mayangon na king biye, tanggapan mula sa aking maligaya mong arapan, lalong-lalo na ring miyango biye, panalangin mi kaniting misa. Pakaluluan mo kamingan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alananga. Ban kayabe ng Maria ing Birhen induning Diyos, kayabe ng San Jose, akayang esposo, kaya beda ding apostol at ding sablang santo, at tinupad king malmong kaburian, king kekabana ning panawon, purian ka at paligayan, kapamilatan ng Heso Kristong kaya kanganak. King kapamilatan ng Kristo, kambena at kaya, igpang mayupayang tutu, kagom ning banal ay Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alananga. Amen. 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 Ngeni, manalangin tamong mitmong kapanaligan at lugod king igpa, karing ama nung tiro na kaya katamo ning gina. Igpami at syuban nuwa misamban yaying lagyu mo datang kayarian mo mi pamintuan loob mo
ket isu ulit anti banuam ipamintuan ing loob mo ing kakanan mi king aldo ibiemo ke kami king aldo ngeni yampo ni patawad mo ke kami ding sa alami ke kam antiing pamamatawad mi karing mikasala ke kami mga emuke paisawal king tukso nunne ikabusking maro ikabus mo kami, o ginuking sablang marok, malugod mong ipagkaloob ing kapayapan, king panawon mi. Ban, king kasaupaning kaya kang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Heso Kristong, kaya kaming talapangabos. Uling kaya kayong kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman king alanangka. O ginuming Yesu Kristo, as sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan, lalakuan ko kaya kayo, ing kapayapan ko, babiye ko kaya kayo. Emo, sana babalik din kaya kaming kasalanan, no nalawan mo ing kasalpantayanan na ning kaya kang iglesia. Pamayapan me, ampon bilugan, agpang king kaburian mo. Igang mabibiyat, magari, manggaman king alanangga. Amen. Ing kapayapanan ning Ginoo manatili sa nakapilan man kaya kayo. At kaya ka antimurin. Ipakit tabong ngeni ing mikakametong taking kapayapan. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, ibiye mo kaya kaming kapayapan. Nyoing kordero na ning Diyos, nyoing milalako king kasalanan ning yato, nuan na ring mayayawos king apuna ning kordero. Ginoo, kumatampang tanggap keka, dapat yagkas miya nga mano mo, kumayap na ako. Ing katawan ng Kristo. Amen. Baluku Ginoo, kayanta beraka. Baluku Ginoo, at kasiping ko, karing kalaban ko, ipaglualo mo ko, at tatayran mo ko, king daklat na ning biyen. Palo mo, ing sablang gagawan ko, agyang king marayo, anting
dyan mong isipan ko. Alang makalingad king bieko keka, ingkabyas nan Siklod tapo, prayer of Saint Pio of Pietrelcina after Holy Communion. Stay with me, Lord, for it is necessary to have you present, so that I do not forget you. You know how easily abandon you. Stay with me, Lord, because I am weak and I need your strength, that I may not fall so often. Stay with me, Lord, for you are my life, and without you I am without fervor. Stay with me, Lord, for you are my light, and without you I am in darkness. Stay with me, Lord, to show me your will. Stay with me, Lord, so that I hear your voice and follow you. Stay with me, Lord, for I desire to love you very much and always be in your company. Stay with me, Lord, if you wish me to be faithful to you. Stay with me, Lord, for as poor as my soul is, I want it to be a place of consolation for you, a nest of love. Stay with me, Jesus, for it is getting late and the day is coming to a close, and life passes, death, judgment, eternity approaches. It is necessary to renew my strength so that I will not stop along the way, and for that I need you. It is getting late and death approaches. I fear darkness, the temptations, the dryness, the cross, the sorrow. Oh, how I need you, my Jesus, in this night of exile. Stay with me tonight, Jesus, in life with all its dangers. I need you. Let me recognize you as your disciples did at the breaking of the bread, so that the Eucharistic communion be the light which disperses the darkness, the force which sustains me, the unique joy of my heart. Stay with me, Lord, because at the hour of my death, I want to remain united to you, if not by communion, at least by grace and love. Stay with me, Jesus. I do not ask for divine consolation, because I do not merit it.
but the gift of your presence. Oh yes, I ask of you. Stay with me, Lord, for it is you alone I look for, your love, your grace, your will, your heart, your spirit, because I love you and ask no other reward but to love you more and more. With a firm love, I love with all my heart while on earth and continue to love you perfectly during all eternity. Amen. Talakad tapo. Manalangin tamo, o igpaming malugod, ating kamalayan king mulaganing sarili mong kalayan, adwan miing kaya kang pakalulu, para ka rin kaya kaming kapatad. Ibalik mo sana ing katimawanda, balang makapag-obra para king kaya kang katuliran. Iti adwan mi kapamilatanang Kristong Ginumi. Amen. Ing Ginoo manatiliya kaya kayo, At kaya ka antimurin. at bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayang tutu, ing igpa at inganak at ing banalaya Espiritu. Amen. Ing kaya katamong misa mi dawon ne, umena ko king kapayapaan ng Kristo. Salamat King Diyos. Aldo, Aldo,